Aruba Doet tawata resona den tur skina na Aruba. Director di sede Aruba señor Daniel Tecklenborg ta encarga cu e proyecto di Aruba Doet cu ta un di e accionnan boluntario mas grandi di Reino Hulandes. Aruba tawata tin 154 proyecto cu mester a caba den dos dia y esaki tawata exitoso. Aruba Doet tabata exitoso, un total di 154 proyecto a keda realisa. Organisacionnan social, di scolnan, di gruponan di scout, centronan di bario, clubnan di deporte. Nos a pasa rond, nos a bishita tur e proyectonan cu cuater teams, anto mi tin cu bisa cu mi ta ainda mi ta astonished, asombra cuanto hende, doch hopi hende a show up. Practicamente tur proyecto a bay bon, tabata tin dos of tres unda unda bo ta haya dificultad, pero esey ta normal. Porcentahe ta hopi chikito, nos ta contento cuanto hende a yega y ya, tur e proyectonan aki a wordo finalisa, dus nos tin un un resultado hopi hopi bunita. Sinembargo, no ta na Aruba so ta procesa e proyecto di Doet, pero na tur e otro islanan cu ta cay den Reino Hulandes. Na e otro islanan den Reino, na Kòrsou, na Boneiru, na Statia i na Sint Maarten tabata tin e mesun akshonnan a tuma lugá. I naturalmente na Hulanda tambe, pasobra e akshon NL Doet tabata ta e base pa ku nos a praktikamente eksportá for di for di Hulanda pa bin akinanan, pero nos a hasi el e mas krioyo posibel, laga nos bisa. Nos tabata tin huntu den Reino mas ku 9000 proyekto ku ku a wòrdu realisá. I mi tin ku bisa e ta duna nos un un tremendo sentido di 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 union tambe den Reino. E ta un e ta un bon proyekto i mi ta kere na Aruba nos a keda kontento, nos por ta orguyoso. Aña pasá nos tabata tin 123 proyekto, ke mene aña aki nos ta tin toch un kresementu basta grandi pa yega na 154 i mi ta espesialmente kontento ku e e sportclubsnan e aña aki a join masalmente, dus nos tabata tin mi ta kere un 35 Clubnan di deporte cu a cu a participa, dus pa nos ta hopi bon. E proyecto di Aruba Doet ta cuater aña consecutivo exitoso na Aruba y sede Aruba lo continua y lo keda haci e accionnan posibel. Mi ta kere cu hopi scol, club awor aki, centro di bario, organisacion nan ta teniendo cuenta con e caba den nan den nan planning. Mi ke bisa, ya, e ta un momento tambe tremendo pa highlight e trabou voluntario. Mi ke bisa si ku Aruba ta un un isla ku tin un historia di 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 komunitarismo i di di boluntarismo. Aruba Doet ta duna e spotlight na un weekend riba tur kos ku ta andando, anto e ta un momento ku tur hende por por join, lift mee ku e evento i e ta un bon momento tambe ku boluntarionan por konosé e trabou boluntario. Pa ATV Canal 5, Ami ta Farah Boekhout. Arubiano semper ta conoci pa ta yuda otro aunke cu e desaroyo social a cambia hopi no ta a haci e situacion facil posibel mas. Mirando cuanto hende a participa na Aruba Doet e esfuerzonan a keda demostra. Un danki na tur voluntario cu a duna un man pa asina tur e 154 proyectonan keda realisa.